Krokeding arong arat kedam kevang atovar social worker P Terang ahin pen tovar kaselam pidam. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Krokeding arong arat kedam kevang sungpik pu alam Krokeding arong asar lapen News 24 pherangke Ronjit Kro atum social worker P Terang along tovar nangselam pivek tha pusi social worker P Terang along choningri damlo. Bangso alam kroidunsi Krokeding arong kedam atovar selam pidamlo. Lapen Krokeding arong arat pen anisan sita cholin kanglo. Krokeding arong lake Karbi Anglong lapen Golaghat district ahoilo. Sita bangso arong aphan KAAC kechari atum kelang pangkrelang. Krokeding arong arat pen social worker P Terang aphan lapen Kaziranga KSA Santosh Rongpi lapen ari sangho aphan Karbi manpeng kethenei Karbi poho pen archodun. Lapen Kaziranga KSA maiphu Santosh Rongpi sita bangso tovar kaselam along chetongdun. Tangte Krokeding arong asar lapen News 24 pherangke Ronjit Kro lapen Kaziranga KSA Santosh Rongpi pen pherangke athengno kapachini alamthe angton pen arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Pini neli dak kevang ke ini hala jirpo abang nanghanglo, juidam abang lasonlo he. Amatsi dak thekloklo ali bonai bom. Amatsi ne surprise lo. Ha 2005 pen dak neli vanglo. Dak nangdocheng lala Keding Kro dak nangdocheng 2005 pen lo. Ta tovar ave. Ekdom inghan pensi nelitum cycle pensi kevang vang, ekdom la cycle ta vanno set. Seta pini ali bonailo neli ekdom mane menmen manghu hak son, sok der son. Are pini ali bonaipi komat aning kemenei abang lo. Nelitum majirpo lo he, Terang song alangli si bonaipilo. Neli ekdom ning arong lo. Pini ke ning arong pensi dak kevang. Nangli ladak vangbom ha aphrang na? Neli ke 2005 pen dak do, laso aphrang alanglitum inglong dobom ta neli dam. Laso dak area an abang ke neli dam. Mane kopi koson ko lahai abang ke neli birta nang-envoi. Non akala kusen kevang pen laso adu non pini kevang koson kachelar lo ma ke? Kachelar pini ali ke bonai theklok. Terang sangho abang. Ke neliphan nanghanglo, neliphan ke ne juidam abang. Anisan chopru, choprui na ada Keding Kro along. Pu alam le neli ke an choprui no an cho-e jalo jo, ke dak Kro rong asor pen sami neliphan, Karbi apoho pen manpeng nangpilo, neli ansose, mahang arbak kethe lasonsi chetheklonglo. Lapen laso area ta aphrang neli kevangcheng ha 2005 dak nalangtum nangdocheng pen pidi an pute chikirlap piklo. Si neli pudai pu abang ke lason thak Terang sangho ason thak non bang 20 bak ka Dolamara Malasi lapen pu Deithor Deihori pu la, Bagori Kohora Diring la Duarbagori angkang isi along lason thak bang 10 bang 15 bang sote dolang pulote Dolamara along kedukji si tha, ke Duarbagori along kedukji si tha ave. Duarbagori along duksi dukdetlo. Non ke alangli Terang song ason kematha abang ke kompik la. Theklonglelang pusi neli mathalo, neli ke, laso along ke neli non ningkan 30 pleng-etlo neli la Duarbagori angkang along neli mahang thek adim lo dak, dak ningkan 30 pleng-etlo neli dak kedo seta lason theklonglelang, lason kerap abang ke. Ate non jo kevang jilang ason kerap ni tuhan nangli hin kopilo la. Sorry, non nanglitum a-channel, nanglitum neliphan laso question nangkarju pen abang ke nening arongpiklo. Je pini alangliphan sami ansose, dak Duarbagori pu chale Karbi akhei aphan, Karbi Anglong aphan ansose parap thekji aphan neli ahin pen ta hirjumelo, lapen dak arat atum ta hirjume piji. Si lason thak jongsi keplang aphi done Duarbagori along dopiklang, crorepati keman atum dopiklang. Seta khei aphan chinghon pu abang ne thekdam longle, kerap pu abang theklongle, latum ta lason thak kerapji aphansi neli ning mane kai sitame alangtum aphan ta kachiningri dolo, ning arlo, ning aklong. Aphrangsi pherangke abitung atum aphan neli ahin pen kardom pajir-iklo. Nelitum pini bikhek abang ke nelitum kachoro dam kangtung lapen isi ning karong alamthe lapen nelitum kadokave, rong asar pen danglok lapen nelitum labangso adim kedo, rong arat do-an setame nelitum ning arongpik. Pi apot ma pulotangte nelitum kedamtang 2005 aningkan pen pening 2024 an benlo jo setame, nelitum kedam kevang setame nelitum akesung thepik hangjang. Pi apot ma pulotangte, keso ke-un-e pen danglok lapen nelitum hat bat kedun pine dukan bojar kedam setame nelitum sungpik hangjang. Setame Pini arni abangke nelitum pi apotsi ning arongpik pu kipu dam ma, labangso alamthe aphuthak abangke inut akorte Terang Sangho alangli along nelitum je nelitum kedam kevang asap kasiksak do, lapen nelitum aphan nangrap tha pusi nelitum kadokave rong asar pen danglok, lapen nelitum dak mekar methur an sitame nelitum chingrum pen chingvaisi alangli along nelitum chuning damlo. Sitame alangli ning keme pen nelitum kachingki pen alangli arnisi anvet nelitum aphan nangpadak. Alangli nelitum aphan alangli methang jongjong akhi pen sitame nelitum kachiningri dam ateng pen alangli nelitum aphan nangkerap. Non abangke nelitum tovar kedam kevang sitame kesung avepinlo, lapen akasiksak abangke nelitum thangnat ta avedetlo pusi nelitum pudam-e. Pi apot ma pulo tangte nelitum ajir dinglen pen sitame akesung kethenei ke lahenlo, sitame alangliphan sitame nelitum suri suri akardom pajir-iklo, lapen alangliphan ansose alangli lapuson athak monit atum aphan keduk kesung kerap lapuson kaprek kaprek aphan sitame alangli arnam along, arnam sitame ahirjume papidun lonang. Lasi pini nelitum alangliphan kehai Terang Sangho aphan sitame nelitum ahin pen kachiningridun pen alangli nelitum aphan nangkerap apot choro parpiklo. Ili ahin, ili rong asar hoi pen sitame choropik, kurvangthu alangli chithi akai along pidun nang, lapen alangli along arnam kaiketa pahirmedun nang. Si nelitum penang anajak keding pen kedam kevang kasiksak aputhak nelitum kachiningri ateng pen alangli nelitum alam pamomepin pen nelitum alam dengsi pen alangli akanghon nelitum along puthot evangthusi alangli labangso tovar pini nelitum aphan JCB kadokave chevan pen alangli methang akhi pen nelitum aphan kedam kevang mesenji aphan alangli tovar nelitum aphan bonai pilo. Lasi choro parpik alangli lapuson ilitum Duarbagori nirep ahavar along jongsi lapuson amonit jongsi ilitum non bang throksi nerkep lapuson dolo pute ansose ilitum Duarbagori mate nirep ahavar tame ansose chingthurji. Sitame lapuson son amonit komhek pen apotsi ilitum Duarbagori nirep ahavar ke lason akachingthur asai ta komheklo. Si choro parpiklo alangli nelitum aphan kerap apot lapen pherangke pitung atum aphan sitame puthot chorolo, puthot nanglitum nelitum along nangkahumri thu pen labangso birta puthot nangke-en pon thu apot. Kurvangthu. Laso adim along nangke Golaghat district si puri ma Karbi Anglong district si purilo? Non nelitum ene map along ateng pute lake Karbi Anglong district ke purilo. Golaghat district pulo bang nangkechipu ke sitame nelitum dak kevang cheng pen ateng pute penang an kasiksak do. Bonsitame non ke alanglitum Karbi Anglong district pu chechinisi nang-iri bomlo. Asap sap nang-irisi nelitum non pini an abangke mesen pen dolonglo. Lapen nelitum kadokave bari bithung heihui sitame nelitum chekhuli longlo, cho-e chosom longlo lake alanglitum sitame Karbi Anglong pu kachini pen ajoksi nangke-irilo pusi nelitum kroidam. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak atum aphan nangdobom, ladak Golaghat district ahoi along border along nangtum kedo atum aphan keron kedak ason pipi nanglelo nang? Nelitum longlo, longle pu ta nelitum alanglitum aphanta sorsam ave. Pini hem ta nangpilo, pen pini lang kejun aphan ringvel pu ta nangpilo. Bonsitame akenangsot nei, kar monit atum akenangsot nei ke me lang lapen tovar heno. Apotsi me ta longlo, lang ta longlo, sitame lang sitame nelitum lapu-an available, mesen lapuson avelang. Bonsitame bang nangpitangde pu kelonglo lapen hem sitame lason hemso ke nangpilo, longlo. Sitame choro nangji alanglitum aphan sitame, sitame akenangsot nei nelitum tovar aphuthak abangsi alanglitum aphan choningri bom sitame alanglitum pen nangpipelang. Nangpiji mene derchet aphi. Bonsitame nelitum kedam eva kasiksak abang dokok pen ajoksi ilitum akorte lo Terang Sangho alangli along choningri pen alangli aning kimi pen ilitum aphan nang pini nangraplo. Lasi kurvangthu alangli along sitame arnam ahirjume le pidun nang. Lasi lapuson athak si council asor tame lapuson nangrapte alanglitum jakong kedo bom ahut le pusi nelitum ako alanglitum aphan sitame kachiningri damthu.